Marius. Un sea welkom hia. Wie sent opp iernst rikje Lied. Jieda eena von ons. Ekj weet nich, aus wie doa äwa jedocht, aus wie daut deeden, waut derch de Tiet jleewen doonen. Vondoag dän Dach, en de latste 125 Joa veleicht, besonda, oba daut haft aul von lang ea uk aul daut jeschauft, oba daut Lied nanen sikj rikj, doano aus woo väl Jelt dee haben. Un dan jeft daut een groota Hunga ooda een grootet Jedriew no mea Jelt, because jieda Mensch well rikj sennen en sien Läwen. Un soo, wan du ooda ekj, wan wie soo feelen daut ekj sie nich rikj, dan sie ekj een bät miserabel. Dan sie ekj unfulfilled. Un dan jleew ekj daut ekj ha Uasoak to denkjen daut mien Läwen woat een Dach väl scheena gonen aus et nu deit. Un soo, doawäajen jleich ekj disen Wajch to sajen daut wie sent aula rikj. Oba jo, wan wie ons wudden wellen näarenloten, oh, jana haft om Jelt mea aus ekj, un ekj mie met daut well rikj talen, na dan sie ekj woll wiet hinjen von väl von miene Frind. Wan ekj mie wudd wellen disen Wajch rikj talen, daut du hast mea Kjinja aus ekj ha, dan wudd eenje von ons sajen, oh, dan sent wie nich sea goot auf, wan wie haben gaunz weinich Kjinja. Un wan wie wudden wellen ons doano rikj talen aus wäa daut elste es, dan wudden de Jinjre sikj uk wada motten soo feelen, see hauden noch nich väl. Un soo, wie kjennen aula un wie doonen aula ons irjentwua nenpaussen. Doa es uk kjeen Wajch rom. Wua de Trubbel es, wan du un ekj ons wua nenpaussen, wua wie nich sullen sennen. Un soo doawäajen jleich ekj, woo Jesus opp väl Städen, ooda nich bloos Jesus, oba en de Bibel, woo daut opp väl Städen sajcht, dit es wäa du best. Dit es wäa jie sent. Un wan ekj vondoag hia ver junt sto un ekj saj daut jie, ooda ekj saj, du best rikj. Weet jie waut dan aunjeit? Sull ekj mol sajen, bie some von ons, dan steit waut. No, ekj sie nich dee. Daut rät nich to mie. Because ekj ha mie, en mien Senn ha ekj mie sest waut dietlich jemoakt. Un soo, wan dee dan nu sajcht, du best rikj, dan steit daut. Ooda wan somebody wudd no die komen un sajen, die sitt schmock, dan wudd bie some von ons, dan wudd et stetten. Un because dan wudd wie ennalich sajen, daut deit et nich. Hab wie mol äwa jedocht? So what about wan de Bibel nu something to die sajcht un dee sajcht daut bloos soo? Hab wie mol äwa jedocht, daut dan steit et maunchmol bie ons un dan saj ekj, no, daut es nich soo. Ekj saj vondoag, jo, hia en Schofjas un ekj frei mie doa sea to. Sea welkom hia. Ekj kjikj verwoats no woo Gott ons vondoag woat säajnen. Un ekj kjikj verwoats, om daut de Jemeenschoft hia kunn werkjlich een Säajen sennen fa ons aula. Ekj wudd mie wenschen, wan jieda eena von junt, waut hia es, aus du vondoag daut ieeschte Mol hia best, ooda aus du hia tus best, oba anyway, daut jieda eena sikj wudd kjennen gaunz jeloten feelen. Jo, daut es mie wichtich. Ekj wensch, kjeena durf soo feelen, daut hee sull een bät nerwees sennen, een bät aunjehoolen, siet bloos opp iernst sea welkom hia. Un wie wellen mol toop en de Bibel nenkjikjen. Un ekj jleew, wie haben vondoag something, waut wie ons hia lieren kjennen. Ekj haud een aulje Sindach trigj hia de Bootschoft un de enjelsche Bootschoft. Un dan säd ekj to ons hia, daut wie wullen ons daut väastalen, daut wie sullen met Jesus toop aun de Kaunt Boajch, en de Boajchprädicht en Matäus daut 6. Kapitel wia wie dan. Vondoag, dan well wie en Matäus daut 5. Kapitel waut rutnämen. Oba ekj wudd wada jleichen, wan wie wudden en ons Senn hia uk sitten, met dise Menschen toop. Un wie wudden doa bloos sitten, krakjt soo onschuldich aus waut wie sent, krakjt soo aus wie sent, met soo aus wie denkjen doonen, un soo aus wie vondoag sent no de Kjoakj jekomen, un dan wudden du un ekj doa opp de Steena ooda opp de Graus ooda whatever see doa hauden, doa wudd wie uk sitten, dan wudd wie no Jesus kjikjen, un dan wudd wie no Jesus horchen, un dan wudd wie krakjt daut hieren, waut hee säd. Un soo aus ekj säd, un dan, wan Jesus waut säd to mie un die, dan woa wie mol en ons ennalich mol een bät froagen, sto ekj daut too? Ooda stiepa ekj mie doajäajen? Saj ekj, no, daut jleew ekj nich. Daut es wua de groote Unjascheet woat sennen un waut dit woat halpen to ons. Hab wie mol äwa jedocht, daut de Menschen, waut Jesus doa toohorchten un dee horchten doa too, daut väl von dee, dee haben uk jespott lota äwa daut? Wan veleicht nich äwa Lud, oba opp Stell un see säden, ha, no, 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 ekj woa mien Läwen noch nich aunstalen, no soont dit. Dit moakt nich Senn. Daut wia sea framd, soo aus Jesus deed lieren. Un daut finj wie en säwende Kapitel, daut latste Enj, doa sajcht et, soo es dit. Und es begab sich, da Jesus diese Rede vollendet hatte, entsetzte sich das Volk über seine Lehre, denn er predigte gewaltig und nicht wie die Schriftgelehrten. Waut wudd daut bie mie un die doonen, wan du un ekj ons wudden mol sea entsetzen, daut es een, daut wie wudden, jleew ekj, vondoag bloos sajen, dee wundaden sikj bloos sea. Un doa hab ekj väl mol äwa jedocht, daut du un ekj kjennen uk ut de Kjoakj rutgonen un bloos opp iernst vewundat sennen. Wie kjennen opp Meddach von räden von woo interessaunt ooda woo aundasch ooda, you know, waut wie aula wellen sajen. Wie wundren ons äwa waut wie jehieet haben. Oba daut deit nuscht aun mie, because ekj sto daut nich too. Matäus, daut 5. Kapitel, de 13. Varsch. Un wie nämen ons daut Bilt, Jesus haud hia nu lang jerät, hee haud de Seligpreisungen derch, hee haud von jerät, daut see sullen sikj freien, wan an wudd vefolcht woaren, un wan an wudd utjelacht woaren ooda bespott woaren, dan wieren see seelich. Jo, seelich, en dis Faul meent nich soo aus wie daut Wuat seelich meist emma brucken. Wan wie räden von seelich, dan denkj wie aun een Mensch, dee haft sikj bekjieet, dee es de Sind vejäft worden. Un dit Wuat seelich hia haundelt sikj dolla om, dee es jesäajent. Opp Enjlisch dan sajcht et blessed. Oba anyway, daut hab ekj hia nu 13 Mol jehieet, jleew ekj, es et, daut jesäajent ooda seelich es dee. Un dan em 13. Varsch, nu endat hee daut Thema. Un nu moak wie ons daut Bilt, daut Jesus es hia. Un du un ekj, wie sitten doa un wie haben onse Uagen bloos aun Jesus aun. Un eenje von ons haben ons Mul, es äwa däm oppjefollen, because et soo väl aundasch aus hee prädjen deed. Un wie horchen bloos. Un dan sajcht Jesus to die, sajcht hee, weetst, du best daut Solt von dise Welt. Dan haft hia mol eena, dee schluckt dan. Moakt sien Mul too. Like, waut säd hee doa? Un Jesus deed nich no däm tweeden Mol sajen, hee sajcht bloos, du best daut Solt. Jo, jie sent daut Solt von dise Ieed. Daut es mau gaunz kort soo, es et nich? Sas Wieed. Un soo daut es waut ekj vondoag, mie un die, vondoag läs wie de Bibel, vondoag kjikj wie doa nenn, un Jesus siene Wieed, dee paussen krakjt soo goot aun ons aun, aus waut see doa aun de Häad, waut aun de Sied Boajch deeden, aun paussen, nich soo? Soo vondoag sajcht daut Wuat, jie sent daut Solt von dise Ieed. Wie wudden dan veleicht leicht sajen, oh, na, waut meist? Un daut es uk gaunz fein, wiels daut es krakjt waut de Bootschoft vondoag es. Waut meent et? Oba hast du aul jemoakjt en die ennalich, daut wan du nu setst un nu, okay, nu hab ekj daut jehieet, toom Biespel, wie wudden dan nu rutgonen, wie wudden ons dan soo, wan ekj soo trakjen, wie fuaren nu no Hus, dan wudden wie dise Jedanken met no Hus nämen, okay, Ekj sie daut Solt von dise Ieed. Hast du äwa jedocht, daut et en die ennalich krakjt nu groz veleicht aul een bät aunfangt to stiepren? No, ekj jleew nich, daut ekj daut sie. Ooda kaust daut en die ennalich ne Freid feelen? Jo, ekj sie daut. Daut freit mie, ekj sie daut. Ekj haud daut aul een Stekj kunt sennen. Un ekj kjikj mien Läwen verwoats, because ekj sie daut. Wie läsen ons dän gaunzen Varsch. Ihr seid das Salz der Erde. Wo nun das Salz dumm wird, womit soll man salzen? Es ist hinfort zu nichts nütze, denn dass man es hinausschütte und lasse es die Leute zertreten. Soo de Froag wia, haud ekj ieescht aul, wan daut nu sajcht, du best daut Solt von dise Ieed, dan froag du nich, na, waut meent daut? Jesus moakt hia een Biespel met waut wie nich sea bekaunt sent, wan daut Solt, waut du un ekj kjanen doonen, wie läwen nich en eene Jäajent, wua Solt really jemeent woat. Daut Solt, waut wie haben, kjemt woarschienlich aula von een langen Enj auf. Un Solt es nuscht nich knaup opp dise Welt. Soo daut Solt, waut wie hia kjanen doonen, es, wie kjanen daut dän, wan du wurscht Solt em Wota nenn schedden, unless daut väl to väl es, oba dan daut vedeift daut gaunz, un daut blift, daut woat bloos gaunz to Wota, dan es dien Wota soltich. Un soo dan weet wie nich krakjt, waut es dan doamet Solt. De Froag es hia, wo nun das Salz dumm wird. Soo, ekj deed een bät nostudieren, waut es doamet Solt? Un doamet Solt, soon kjanen wie hia nich, oba daut jeft soont doa. Okay, soo, waut daut wudd sennen es, daut es, wan Solt kjeen Jeschmack mea haft. Daut haft kjeene, wan wie vondoag wudden Fleesch ensolten ooda soo, dan helt daut Solt daut Fleesch goot. Soo, daut es aula wajch, daut haft nich een Jeschmack, daut haft nich mea dise Eejenschoft en sikj, daut et kaun waut goot hoolen, dan es Solt bloos soo aus jeweenelje Steena ooda wie wudden daut hia Gravel nanen. Nu, daut jeft soone Sort Solt. Daut jeft soone Sort Steena. Daut wan dee woaren rutjemient, dee sent sea soltich, oba wan dee ieescht een Stootje enne Sonn schienen ooda em Wota sent jewast, dan veliest dee daut Solt un dan es daut bloos eefach soo Steena, soo Gravel, daut wudd sennen waut wie buten oppem Hoff haben. Un daut es waut see nanen doamet Solt. Daut es von waut Jesus jerät haft. Dan es daut bloos, daut haft nuscht mea. Daut es, wie wudden veleicht aufjespeelt ooda utjespeelt nanen. Soo, daut es daut Biespel. Daut sitt oba noch emma krakjt no Solt. Un soo, daut Biespel moakt ons een Stootje kloara, daut du best daut Solt. Wan daut Solt oba domm woat, oba waut saul ekj dan noch solten, nä? Soo, dan must du een Soltstreia opp dien Desch haben, waut doa wudd domm jeworden sennen. Un du wurscht een Soltstreia oppem Desch haben, waut doa wudd werkjlich Solt sennen, un daut sitt krakjt äwareen. Un du wurscht von eenem brucken, un du wurscht schedden, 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 daut es nuscht ut. Kaust dien Äten gaunz enschedden, wurscht nuscht von schmakjen, wudd bloos onmaklich sennen. Un daut Äwatje es werkjlich Solt. Soo Jesus, de Froag hia es, wan daut nu domm woat, waut saul ekj dan? Waut saul ekj dan brucken? Soo aus dee, waut daut Äten moaken deit, nich mea waut haft to brucken. Un soo, vondoag es de Point aun ons disen Wajch, jie sent daut Solt von dise Welt. Oba daut jeft doa de Jedanken, ooda daut jeft doa de Jeläajenheit to denkjen, daut et jeft doamet Solt. Ooda wie sajen daut, Solt waut jeschmackloos es. Soo, wie sitten hia aum Boajch un nu hab wie dise Jedanken. Sie ekj werkjlich daut Solt? Ooda sie ekj Gravel? Sie ekj Steena? Waut best du? Wudd irjentwäa von junt frie sennen om to sajen, waut du best? Wie wudden ons een bät bleed feelen, Tony. Oba onse Jedanken, wan wie sest met de Bootschoft metkomen, dan sent wie hia vondoag aula un wie fangen aun to denkjen, na, weet waut ekj sie. Hia sent some von de Jedanken, waut wie hia haben. Eenje von ons, ekj wensch, wie wieren aula aun dise Jedanken stell, oba eenje von ons, wie kjikjen daut dis mol aun. Oh, wan ekj daut Solt sie, daut es fa mie eene Jeläajenheit. Dan kaun ekj met mien Läwen een grooten Unjascheet moaken. Dan woat mien Läwen daut fa sest wäm bäta moaken. Krakjt soo aus Solt deit. Wie freien ons aula, wan ekj daut, däm Fleesch hab, daut es een jesundet Bät Fleesch, un ekj laj daut opp een Grill nopp, daut meent nuscht, oba ekj brinj mol Solt mank nämen kaun un dan kjemt daut Jeschmack doarut. Dit es dus du un ekj hia vondoag kjennen setten un du un ekj sajen, ooda wie setten aun de Kaunt Boajch met Jesus un ekj saj, ekj hab meist, okay, ekj kaun dän Unjascheet moaken. Un wie, waut doa vondoag Kjinja Gottes sent, you know what, wie kjennen aula en dit ons, you know, ennalich kaun ons dit eene Freid jäwen. Oh, ekj sie daut Solt. Ekj woa een Unjascheet moaken. Un soo, wäarent wie hia vondoag setten doonen, dan jleew ekj, kaun ekj mie daut äwa bestemt woagen to sajen, daut hia setten vondoag soone mank ons, un wie ons Jedanken hia derch. Dit es goot. Ekj frei mie, daut Jesus mie daut sajcht. Ekj sie daut Solt. Of course, wie seenen uk krakjt doamet uk aule onse Schwakheiten, oba wie loten dise Jedanken nich loos, daut, jo, ekj sie daut Solt. Ekj weet daut, daut ekj kaun een Unjascheet moaken. Ekj kaun een Dinkj bäta moaken. De Näakjste, dee denkjt disen Wajch un dee sajcht ennalich, oh, daut es eene groote Veauntwuatunk. Dit, daut jeft mie meist Angst. Dan weet ekj meist nich mea, woo ekj äwahaupt noch saul mie oppstalen, wan ekj daut Solt sie. Dan woa ekj vesieekjen bloos stell to sennen. Dan woa ekj vesieekjen, you know, ekj woa dan sea väasechtich sennen, wua ekj sie, waut ekj doa räd un waut ekj doa doo. Dit sent de Sort Menschen, met waut du väl mol meist nich räden kaust, wan daut felt sikj soo, daut see wellen sikj nich aunschwienen, see wellen nich Trubbel moaken, see sent en Angst. Oba de Näakjste, un ekj weet nich, wua en dise Jedanken du best, de Näakjste, dee denkjt soo, oh, ekj sie daut Solt. Un daut sent doa obviously miene Frind ooda miene Bekaunde, dee haben leicht een bät schlajchte Räd, daut es leicht een bät loosrich doa. Soo, ekj woa doa von wajch bliewen, daut es onehrlich. Soo, ekj sie daut Solt, soo, ekj woa doa nich hangonen. Wan ekj daut Solt sie, dan mott ekj, you know, ekj mott mie de Foat hoolen von daut aula toop. Ekj kaun mien Solt nich doamank schedden. Ekj sie Solt un soo ekj woa mie een bät beschützen, daut ekj nich woa, wua mank dise Menschen komen. Daut es wan, daut es Selfstjerajchtichkjeit. Un de aundra, dee sett aun de Kaunt Boajch un dee hieet daut uk. Ekj sie daut Solt. Un dee kaun fuaz en sikj feelen, jo, wan ekj daut wudd sennen, dan wudd ekj aunfangen opptohieren met some von miene Sort Wieed, waut ekj mie aunjewant haud to brucken. Dan wudd ekj en miene Frind, wan wie toop setten rom aum Koffiedesch ooda wie spazieren toop Sindach Nomeddach, dan wudd ekj met dee eefach gaunz, gaunz goot aunfangen Dinja to endren, because soo aus wie räden doonen, un soone Sort Räd aus wie jlikjen to haben, waut ons moakt lachen, waut ons moakt scheen gonen, met dee Sort Räd wudd ekj dan eefach bloos met dee gaunz opphieren. Un doa kaun ekj fuaz aul feelen aun mie, no, daut woat mie kjeen Mensch sajen, daut ekj woa miene Aunjewanheit omendren wäajen dit. Ekj woa soo bliewen aus ekj sie jebläwen. Soo aus ekj sie jewast. Daut woat mie kjeen Mensch hia wajchnämen. Un soo daut sent wie veschieden aun de Kaunt von dis Boajch. Es daut nich interessaunt, daut krakjt endoont, woo veschieden wie sent un woo veschieden wie denkjen doonen, daut Jesus dan noch eemol sajcht: Du best daut Solt. Jie sent daut Solt. Wan jie ne Bibel haben, blädat mol no Kolossa, daut vieede Kapitel, de fefte Varsch. Nu, wan jie noch mol no waut romkjikjen toom studieren, un jie weeten selfst nich, nä, jie sent nich sea bekaunt met de Bibel studieren, ooda jie wudden jleichen bekaunta to woaren, krakjt nu, wua wie sent. Ekj well junt noch mol Moot toospräakjen, dan studieet mol Kolossa. Kolossa haft bloos vea Kapitels, okay? Soo, daut es nich een sea langet Buak toom studieren. Un dan woa wie daut fuaz boolt, soo boolt finjen. Oba Kolossa, daut ieeschte un daut tweede Kapitel, daut schrift, daut es een bät een sea interessauntet Buak. Waut wie woaren finjen es, de ieeschte twee Kapitels, dee haundlen sikj onjefäa auleen han bloos doaraun, waut Jesus fa ons jedonen haft, waut et en ons haft een Unjascheet jemoakt. Un weet jie waut, eenje von ons sent hia veleicht, un wie haben daut maunchmol nich gaunz kloa. Sie ekj äwahaupt een Christ? Ooda, jo, ekj weet, ekj hab mie mol bekjieet, oba vondoag es met aule Toop wada een bät soo, ekj hab een bät veloaren, ekj sie mie nich mea gaunz secha äwa miene Seelenheil. Kaun een Mensch äwahaupt weeten, aus hee jerat es? Soone Sort Froag, met soone kjamfen väl Menschen met rom. En Kolossa, daut ieeschte un tweede Kapitel, doa sent väl Auntwuaten to dise Sach. Dee woaren du un ekj veleicht nich finjen, met bloos eemol hastich derchläsen, un doa woa ekj ons Moot toospräakjen, woa wie daut mol studieren. Un woo ekj no studieren, dan saj ekj maunchmol, läs daut mol jieda Dach een ooda tweemol äwa. Läs de vea Kapitels werkjlich aule mol jieda Dach eemol derch. Wan daut nich too dikj rät un du nich vesteist to studieren, dan lia daut mol utwendich. See, daut es kjeene Uträd. Jieda Mensch kaun something utwendich lieren. Un daut halpt daut Dinja bie am ensinkjen. Nu, waut wie moakjen es en dän Breef von Kolossa es, daut de ieeschte twee Kapitels, dee nan ekj, daut sent de foundation, daut es de Grunt, opp waut daut Christenläwen jebut woat. Un dan daut dredde un daut vieede Kapitel, dee jäwen ons noch väl, dee lieren ons noch väl Dinja aus to, woo saust du nu läwen? Nu daut du een Christ best, woo läfst du nu? Ooda woo sell wie dan nu läwen? Un soo, en Kolossa, daut vieede Kapitel, de fefte Varsch. Dit es nu gaunz secha to de Christen jeschräwen. Dit haundelt sikj nich om daut wäa noch mol well Christ woaren, dee saul soo dit sennen. Dit es een Christ. Soo de fefte Varsch sajcht: "Wandelt weise gegen die, die draußen sind." Soo dee waut buten sent, daut sent dee waut noch nich toom Gloowen jekomen sent. Wie haben aule dise Jeläajenheit. "Wandelt weise gegen die, die draußen sind, und kaufet die Zeit aus. Eure Rede sei allezeit lieblich und mit Salz gewürzt, dass ihr wisset, wie ihr einen jeglichen antworten sollt." Dit sent sea breede Varsch, dit sent wundavolle Varsch, dit woat ons lang dieren, dit uttoläwen. Oba hia sent een poa Jedanken, un doa wudd wie väl mea kjennen rutnämen, oba hia sent een poa Jedanken. Daut sajcht, toom Aunfank, de fefte Varsch sajcht: "Wandelt weise gegen die, die draußen sind." Hast du mol äwa jedocht, daut hia sent wie? Un dan sent doa aul dee Onjleewje. Väl von daut sent uk Plautdietsche. Dee foaren veleicht noch sest wua no de Kjoakj. Some von dee foaren noch nich no de Kjoakj. Oba waut ekj well sajen es, daut es nich daut wäa es, oba dee waut doa buten sent, daut sent dee waut nich Fräd en äa Hoat haben. Daut sent dee waut noch emma en äare Eensennigkeit, en äare Diestakeit, en äare Trurichkjeit noch emma läwen doonen. Väl von dise waut buten sent, dee sieekjen. Un weetst wua dee sieekjen doonen? Doa wua daut Solt es. Krakjt soo aus du un ekj. Wan ons Äten nich rajcht schmakjt, dan woa wie mea Solt haben. Un mancha Mensch sien Läwen schauft krakjt soo daut. Daut es nich rajcht. Daut schmakjt nich goot. Doa fält something un dee jeit emma wada, wua dee jlikjen biem Solt bie to komen, om Kloaheit to kjrieen. Kloaheit. Un soo daut sent dee waut doa buten sent. Nu sajcht et, wie sellen weis waundlen jäajen dee un dise Tiet utkjeepen. Onse Räd saul aule Tiet lieblich un met Solt jewirzt sennen. Hast mol äwa jedocht, ekj well von die waut froagen. Hast mol äwa jedocht, wan du en dien Hoat romjeist un die jeit waut schlajcht, du sieekjst no ne Auntwuat, du läfst en Angst, dan kjemt doa eene Tiet, daut jieda eena von ons, väl von ons haft daut aul bestendich beläft, some von ons sent vondoag veleicht krakjt en soone Tiet, oba wie fangen aun to wundren, weet wäa doa wudd eene Auntwuat haben fa mien Läwen. Ekj jleew, väl von ons kjennen sajen, jo, ekj weet waut du meenst, dee Froag hab ekj aul väl met en mien Läwen jedeelt. Wäa wudd fa mie de Auntwuat haben? Un wie fangen aun, ea irjent een Mensch daut auntwuat, fangen wie aun rom to kjikjen. Un wie fangen aun rom to denkjen. Un väl von ons, wie kjeemen schlieslich bat doa, dise Persoon, dee woat de Auntwuat haben. Hia es nu miene Froag. Waut moakt daut, daut wie de Auntwuat bie dee Persoon waut eemol jleewden to kjrieen? Bäta mie ut, wan ekj orrajcht sie, oba daut wia wäajen waut dee Persoon räden deed. Ooda waut wie von dee Persoon enworden. Daut wia waut Solt. Daut Solt. Weet jie waut? Wan wie dit wellen von de aundre Sied bekjikjen, dan sent wie uk aula doa, daut wie weeten, wan ekj woa en een Problem, en eene Schwierichkjeit bennen sennen, dan woa ekj no jan Mensch kjeenmol gonen. Daut hieet sikj een bät schlajcht. Oba daut es bloos krakjt soo aus wie väl mol denkjen doonen. Wuarom? Because ekj weet daut, daut doa es nich Solt to finjen bie dise Persoon. Doa es nich eene Auntwuat. Mien Jeschmack woat nich bäta woaren met no dee Persoon gonen. Daut es de negative Sied doavon. Wua wie ons vondoag oba wellen toom Enj met dise Bootschoft brinjen es, Jesus sajcht, du best daut Solt. Ekj un du sent daut Solt. Un soo, ekj wensch, wie wudden nich sajen, oh no, daut sie ekj nich. Un dan bloos met ons Kopp em Saunt, waut maun sajcht, waut ekj meen, daut es, daut ekj sie nich wellich dan daut to woaren, ekj sie nich wellich to endren. Väl mol, jo, wie en de Läw bennen sent, wua wie sajen, oh, daut weet ekj goot, daut ekj daut nich sie. Un ekj plon een Joa wieda daut uk noch nich to sennen. Ekj, soo aus ekj nu denkj, ekj woa 5 Joa wieda daut uk nich sennen. Wäajen ekj well bloos soo bliewen aus ekj sie. Ekj hab mie jefreit, un wan et fa mie uk wia, jo, you know, et moakt eenem deep denkjen. Woo kjemt daut, daut Jesus säd, jie sent daut Solt? Wan Jesus vondoag hia wudd ver ons stonen, soo aus ekj vondoag hia sto, wudd Jesus daut aul jeendat haben? Ekj jleew nich. Waut doa wichtich es, woo gonen du un ekj vondoag no Hus? Sie ekj daut? Ekj well ons vondoag Moot toospräakjen. Well wie ons tweschen ons un Gott mol oppstalen un froagen Gott, soo aus wie wudden haben wullt, wan wie doa wieren jewast, dan haud Jesus doa jehaut perseenlich. Ekj jleew, wie wudden aula haben wullt, wan hee ieescht foadich wudd sennen jewast met räden, dan wudden wie aula wullt noch no am komen, noch auleen. Dan wudden wie haben wullt Jesus froagen, Jesus, du kaust je mien Hoat seenen. Saj mie mol, sie ekj werkjlich daut Solt? Un dan wudd Jesus, wudd hee ons waut jesajcht haben. Un weet jie waut? Jesus wudd vondoag uk waut sajen. Wan wie komen ver Jesus, dan woat hee die uk sajen. Un dan woat hee die veleicht bie eemol sajen, weetst waut, du brukst daut eene Wuat, daut brukst du väl mol. Ooda du hast dän Trubbel, daut du deist äwa aundre Menschen räden. Ooda du hast dän Trubbel äwa, daut du jleefst, du best bäta. Du hast dän Trubbel, daut du ranst die emma selfst dol. Du hast dän Trubbel, daut du jleefst nich really aun Gott. Waut emma de Trubbel es. De Froag es, wudden du un ekj wellich sennen, daut dan opptojäwen un fangen dan daut aun to sennen? Jie sent daut Solt von dise Welt. Matäus 5, Varsch 13 sajcht: "Ihr seid das Salz der Erde. Wo nun das Salz dumm wird, womit soll man salzen?" Mucht Gott ons säajnen. Wie woaren noch bäden. Voda em Himmel, du best soo wundavoll. Un wie danken die fa dien Wuat vondoag. Gott, wie danken die, daut du daut soo kloa sajchst. Wie derwen nich twiewlen. Oba Herr, wie froagen vondoag, wie sent ver die un wie wundren, sie ekj daut Solt? Gott, ekj bäd, moak daut kloa. Halp ons daut werkjlich to sennen. Halp ons wellich to sennen to endren, bat wie dit Solt woaren sennen, waut du west haben. En Jesus sienen Nomen. Amen.